יעדע איד האט היינט די גרעסטע כוחות, יעדע איד, נאר לאמיר זיך געבן א גארטל אונטער, נאר ווען ס'איז אפן אלעס און מען ווארט איז עס מיטן אחריות אויך. די לחם משנה אין הלכות תשובה פרעגט ער דארטן, ער פרעגט א קשיא אז די גמרא זאגט בינונים תלויים ועומדים זכו לחיים לא זכו חלילה, פרעגט די לחם משנה וויאזוי שייך ביי בינונים לא זכו, ווער האט געלערנט די גמרא ראש השנה יט ז, די גמרא זאגט שטענדיג ווען ס'איז האלב האלב איז מטה כלפי חסד, ווי קען זיין בינונים לא זכו, פרעגט די לחם משנה, ס'איז שטענדיג מטה כלפי חסד, די גמרא אפילו שמועסט אויס ווי אזוי איז מטה כלפי חסד, דא א דיין אין גמרא מעבר ראשון ראשון אז יעדע ערשטע עבירה נעמט די אייבישטער אראפ, ער נעמט אראפ ממילא בלייבט נישט קען עס שוין נישט זיין קיין בינוני איז מכריע צו כובשו צו צו נישטא אבער שטענדיג פרעגט די לחם משנה אין מטה כלפי חסד וואס הייסט וויאזוי קען זיין ביי בינוני לא זכה ער זאגט אביסל א שארפע תשובה אבער מען דאס איז דאך היינט עשרת ימי תשובה ער זאגט א בינוני עשרת ימי תשובה טאמער טוט ער נישט תשובה איז נוסף עוון על עוונותיו ער איז שוין נישט קיין בינוני ווייל עשרת ימי תשובה דו בלייבסט נאך דו בלייבסט דער זעלבער, עשרת ימי תשובה דארף מען זיך, ער טוט נישט תשובה איז א עוון נוסף, ממילא איז דער אייבערשטער אפ. אזוי טייטשט די מהרשא, פארשטיין ס'איז אנדערע טעג, דער רבונו של עולם בהימצאו אין אביסל א אנדערע לופטל און אנדערש, די מהרשא זאגט אין ראש השנה י"ח, וואס אלע געדענקען צום גדליה, אשר הרגו ישמעאל בן נתניה האט אים געהארגעט, זאגט די גמרא ללמדך שהשכילו מיתת צדיקים כשריפת בית אלוקינו. פרעגט די מהרשא, מיתת די פאסט ווייל ס'איז אוועק א צדיק כשריפת בית אלוקינו, זאגט עס אויסקומען דארף מען כמעט א גאנץ יאר פאסטן, יעדן טאג איז דא סילוקו של צדיקים, יעדן טאג איז דא עס איז אויסגעקומען דא צו פאסטן די גאנצע צייט. זאגט די מהרשא, זאגט די מהרשא דעם לשון, לפי שזה נעשה בעשרת ימי תשובה, ער האט אים געהארגעט עשרת ימי תשובה, ואוי לו לישמעאל שהרגו להתעורר בתשובה, ואילו היה חושש בכך. והוסיף צרה לישראל בהריגה לגדליה שהיה צרה לכלל ישראל, אויף דעם פאסט מען. עשרת ימי תשובה קען געשען אזא זאך? אויף דעם פאסט מען. ס'איז די צווייטע תשובה פון די מהרשא. טייטש עשרת ימי תשובה, די לופטל אנדערש, ס'איז תשובה מיט תפילה, אלץ אנדערש, נישט די זעלבע תפילה, נישט די זעלבע, גארנישט נישט די זעלבע. דאס איז די כח התפילה, נישט מסיח דעת זיין די כוחות אדירים וואס יעדער יחיד פארמאגט היינט. לשון הרמב ם נאכאמאל, מען דארף זיך עס דערמאנען פאר יעדע תפילה, פאר יעדע סליחות, פאר יעדע תהילים וואס דו מאכסט, פאר יעדן דאס, זיך געדענקען אז די תפילה היינט יפה היא ביותר ומתקבלת מיד. ס'איז א אנדערע תפילה. דאס איז מיטן אחריות אויכעט. רשי הקדוש זאגט אויפן פסוק דרשו השם בהמצאו קראוהו בהיותו קרוב. און דאך ידוע אלע ווייסן די גמרא זאגט בהמצאו דאס איז היינט עשרת ימי תשובה. זאגט רשי די לשון זאגט רשי דרשו השם בהמצאו זאגט רשי קודם גזר דין בעוד שאי אומר לכם דרשיני. קודם גזר דין, בעוד ש, דער רבונו של עולם זאגט זוך מיר ווען איך ווען איך זאג דיר זוך מיר. קודם גזר דין בעוד שאי אומר לכם דרשיני. מ'דארף עס געדענקען ווען מ'שטעלט זיך דאווענען, דאווען נישט די זעלבע פונקט ווי קודם גזר דין בעוד שאי אומר לכם דרשיני. אביסל ממחיש צו זיין דעם רשי. זיצט דא מיט אונז א חשוב'ער מארקאנער רב שליטא, און ער האט מיר דערציילט, ער האט מיר דערציילט, ער האט געזאגט די קראסנער רב האט געזאגט פאר סליחות, אבער איך מיין אז דא ביי די רשי איז דאס ממחיש מורא'דיג דעם בהימצאו. ער האט דערציילט אזוי, ס'איז דא א אינגל אין בני ברק, איך ווייס גראדע די משפחה זיינע אויך פונעם אינגל, ווייס נישט זאגן דא די נאמען נאך, אבער דער דער א אינגל אין בני ברק וואס לא עלינו ולא עליכם, די ראי' האט אנגעהויבן צו ווערן שוואכער און שוואכער, ס'האט אנגעהויבן אראפצוגיין אראפצוגיין, און ס'איז געווארן איז געווען די מצב איז געווען ביטער, און אין ארץ ישראל איז נישט געווען קיין מנתח וואס זאל קענען אויף דעם אפערירן, מיילעך פירער האט אים געשאפט. איין דאקטער איז דא א יחיד היינט אין די וועלט, אין טעקסעס, אין טעקסעס אויף אזא אפעראציע, א יחיד אין די וועלט, און ער האט אים מסדר געווען, מיילעך פירער האט אים מסדר געווען פאר דעם אינגל א appointment, ווען? אין זעקס חדשים ארום אפעראציע אין טעקסעס, זיי שטייען דא מיטן האנט אויפן הארץ, זיי ציטערן דא יעדן טאג וואס דא גייט זיין, ער קען פארלירן די ראי'. און ס'איז נישטא, ער קען נישט פריער. דער דאקטער אין טעקסעס האט נישט געוואלט פריער, ער קען נישט. זעקס חדשים ארום, ס'איז אריבער א חודש, רבותי, איז געווען דא א גרויסע כינוס פון אלע דאקטוירים אין די וועלט, איינער אויף די אויגן, איינער אויף די אויער, איינער אויף די מאגן, איינער אויף די מויל, איינער אויף די קאפ, אלע דאקטוירים, א גרויסע כינוס אין ארץ ישראל. דער דאקטער פון טעקסעס, ער איז געווען דארט אלס אויגן דאקטער. און ס'איז געווען א גרויסע כינוס, ס'האט געדארפט זיין דריי טעג. און למעשה איז די מארגן סיבות און סיבות שוין ס'איז בטל געווארן די דריטע טאג, די דריטע טאג איז בטל געווארן, איז געווען דאקטוירים וואס זענען אהיים געפארן, און ס'איז געווען דאקטוירים וואס מ'האט זיי געפירט דא אביסעלע באווייזן, ארום באווייזן, דעם דאקטער פון טעקסעס האט מען אויך ארום געפירט דא באווייזן דא אין ארץ ישראל, דער דאקטער פון טעקסעס איז א איד, א פרייער אבער איז א איד. און מ'האט אים ארום גענומען, מ'האט זיי גענומען קודם אין פאנאוויטשע ישיבה, געזען ארון קודש פון גאלד, שפעטער האט מען ארום גענומען, אראפ גענומען לעבן פאנאוויטש איז דא א גרויסע גמח, גרויסע גמח וואס ס'פירט זיך ביז שפעט ביינאכט, די עולם דא ווייסט פון דעם, וואס פירט זיך ביז גאר שפעט ביינאכט דארטן, און דער דאקטער פון טעקסעס, א איד איז ער, איז א פרייער, האט געזען ווי מענטשן ארבעטן אזוי א גמח פאר א צווייטן שלא על מנת לקבל פרס, מ'שלאפט נישט קיין נעכט, ער איז נדלק בו הניצוץ, זיך אים געבן א צינד אן, ער איז דאך אויך א איד, עס האט אים אנגעצינדן א קנאת סופרים, ער האט מקנא געווען, טוט אזוי פאר אידן, האט ער זיך דערמאנט אז ס'איז דא דא א בני ברק'ער אינגל וואס ער האט צוגעזאגט, ער האט געזאגט נאר נאך זעקס חדשים, מאכן מיר א גמח, ער וויל אים, ער וויל אים גיין אפערירן שוין. ער קלינגט אן צו רבי מיילעך פירער, דער דאקטער פון טעקסעס, און ער האט אים געזאגט איך בין יעצט דא, און יעצט דא, הער זיך איין, איך קען דיר יעצט מסדר זיין, דו ביסט מסדר א שפיטאל, קען מען דיר מסדר זיין די אפעראציע דא, און די עולם פארשטייט אליין די אפעראציע אין דא קאסט נישט קיין פיאסטער, קיין טעקסעס דאס דארף קאסטן א האלבן מיליאן דאלער, א האלבן מיליאן דאלער, יא די גאנצע דאס, און אין בני ברק דארף עס נישט קאסטן, בכלל דאקטוירים קומען זיך לערנען, ס'איז א גאנצע דאס, מיילעך פירער האט שוין מסדר געווען מיין אישי. דעם חדר ניתוח אלץ האט ער מסדר געווען. חדר ניתוח געווארן מסודר. דער דאקטער פון טעקסעס דארף נישט קאסטן קיין פיאסטער. יעצט האט אים יעצט האט אים געכאפט אזוי א ברען, ער האט מברר געווען ביי זיין סעקרעטאר די אדרעס פון דעם דעם פון דעם משפחה אין בני ברק, ער גייט אליין ארויף אים מודיע זיין אז ער גייט דא מאכן די אפעראציע, מען דארף נישט אפלאזן קיין שטוב מיט קינדער, מען דארף נישט אפלאזן קיין האלבע מיליאן דאלער, ס'קאסט קיין פיאסטער נישט. ער גייט ארויף צו אים אין שטוב, ס'איז געווען בשעות הצהריים מיטאג, און ער קלאפט אין טיר, און די אינגל האט אים געעפנט, טאקע דער אינגל, דער אינגל וואס האט צוטון מיט די אויגן, זאגט ער, רוף דיין טאטן, דיין טאטע שלאפט, זאג דיין טאטן דער דאקטער פון טעקסעס איז דא, טאטי, דער דאקטער פון טעקסעס איז דא, דער טאטע האט געמיינט ער רעדט פון חלום, מיינט עפעס פון חלום רעדט ער, זאג גיי לאמיר שלאפן, האט ער געזאגט זאג דיין טאטן, זאגט דער דאקטער פארן אינגל, זאג דיין טאטן אז ער זוכט מיר, איך בין יעצט ביי די טיר, איך בין געקומען צו אים. טאטע ער זאגט אז דו זוכסט אים, זאג ער, לאז מיר שלאפן, לאז מיר שלאפן, טאטע ממשיך געווען שלאפן, דער דאקטער האט פון דארטן אוועק געגאנגען בבושת פנים, האט זיך באליידיגט אויכעט, בושת פנים, און ער האט זיך געפארן קיין טעקסעס, דאך געווען אפאר נאך א טאג, אריבער צוויי טעג, רבי מיילעך פירער טרעפט דעם טאטן, און ער פרעגט אים, נו וואס הערט זיך, וויאזוי די אויגן, ער איז געווען זיכער ער האט זיך שוין נאך אפעראציע, ער האט דאך מסדר געווען די חלק וועלט. וואס? גארנישט? וואס נישט געווען קיין אפעראציע? וואס הייסט אפעראציע? טאטע נישט געוואוסט וואס ער רעדט צו אים אפילו. וואסערע אפעראציע? האט גלייך מיילעך פירער אויפגעהויבן א טעלעפאן צו דעם דאקטער קיין טעקסעס, ער זאגט אים איך פארשטיי נישט איך האב דיר צוגעגרייט א חדר ניתוח ס'איז נישט געווען קיין אפעראציע? האט ער אים געזאגט טו מיר א טובה דערמאן מיר נישט די מעשה. ער האט זיך אזוי באליידיגט, ער האט זיך אזוי באליידיגט, איך בין ארויף צו אים אין שטוב, דער גרויסער דאקטער איז ארויף צו אים אין שטוב און האט אים אזוי, ער האט זיך, דערמאן מיר נישט די מעשה. תכלית סוף דבר. מען האט געדארפט ווארטן פינף חדשים, נאך פינף חדשים, אפלאזן א שטוב מיט קינדער, מיט טאטע מאמע, אראפגעפארן קיין טעקסעס האט געקאסט א האלבן מיליאן דאלער. עד כאן המעשה. דאס איז די גרעסטע המחשה וואס רשי זאגט בהמצאו קודם גזר דין, בעוד שהוא אומר לכם דרשיני, דער רבש"ע זאגט איך קלאפ יעצט ביי דיר אין די טיר, יעצט קאסט נישט קיין האלבן מיליאן דאלער גארנישט, קאסט פשוט דיין הארץ זאל צו מיר שרייען, און זאג מיר נישט איך בין יעצט שלעפעריג, איך האלט יעצט אינמיטן שלאפן יעצט מיטאג, איך האלט יעצט אינמיטן שלאפן, ווייל פארשלאפסט קען נישט קאסטן א האלבן מיליאן דאלער, פארשלעפ נישט די טעג. פארשלעפ נישט די טעג, איך קלאפ דיר יעצט אין טיר, זאג מיר נישט ביסט שלעפעריג און נישט שלעפעריג. בהמצאו, קודם גזר דין בעוד שאי אומר לכם דרשוני, רבונו של עולם ס'קלאפט אן אין יעדן אידיש הארץ איך בין דא. איך בין דא. און ממילא דארף עס זיין אביסעלע מיט א שטארקייט, ביי יעדן איינעם איז ער דא. חזל זאגן, די גמרא זאגט אין ראש השנה י"ח עד כדי כך, שטייט אין פסוק ויהי כעשרת הימים ויגף השם את נבל. אריבער צען טעג, פרעגט די הייליגע גמרא הני י' ימים מאי עבידתייהו, וואס איז אריבער צען טעג, וואס איז צען טעג, וואס איז געווען, זאגט די גמרא, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, אלו י' ימים איז געווען די צען טעג שבין ראש השנה ויום הכיפורים, דער רבונו של עולם האט געוואלט געווארט נבל זאל תשובה טון, נבל האט געווארט ער זאל תשובה טון, האט זיך נישט געכאפט אז ער איז מיין תשובה, ויגף השם, נבל האט נישט געהאט דעם שכל, די וועלט זאגט. אז א א א א א דאס טייטש א פסוק אין תהלים ל"ח מכל פשעי הצילני חרפת נבל אל תשימני איך זאל וויסן זי יא זיך צו כאפן אין עשרת ימי תשובה וויסן וואס א כוחות דו האסט קודם גזר דין בעוד שיום עליכם להשינוי די מדרש זאגט די וואך מדרש תנחומא האזיני ד' זאגט די מדרש די וואך דעם לשון ואם עשיתם תשובה לפני בלב שלם אני אקבל אתכם ואדין אתכם לכף זכות זאגט דער מדרש ששערי שמים פתוחים ואשמע תפילתכם, ששערי שמים פתוחים ואשמע תפילתכם, שאני משגיח ואנחנו לא נמצאים ונחכים עד שלא יחתם גזר דין ביום הכיפורים. ביז נעילה איז אלע שערי שמים אפן, ואשמע תפילתכם עד שלא יחתם גזר דין ביום הכיפורים, לכך נאמר דרשו השם בהימצאו. די כוחות אדירים, נישט מסיח דעת זיין אויף קיין מינוט. ממילא וועסטו נישט פארשלעפן אזוי די טעג. די ערוך לנר האט געשמועסט יענע וואך, יענע יאר הייסט עס, האט מען גערעדט די ערוך לנר וואס ער זאגט אז אונז פסק'ען מיר דאך ווי רבי יצחק אז יפה צעקה לאדם בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין. נו אז יפה צעקה בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין, פרעגט די ערוך לנר וואס מאכסטו אזא גרויסע עסק אויף עשרת ימי תשובה כל נדרי? יפה צעקה בין קודם גזר דין בין לאחר גזר דין קענסט שרייען א גאנץ יאר. א גאנץ יאר קענסטו שרייען, וואס איז, קענסט דאך שרייען א גאנץ יאר. זאגט דער ערוך לנר די לשון, זאגט ער אוודאי, יפה צעקה טייטש איז יפה, ס'האט א כח, ס'האט א כח, מ'זעט א גאנץ יאר ווי צעקות העלפט, אוודאי זעט מען, אבער הנסתרות השם אלוקינו ס'איז דא זאכן וואס, ס'איז דא זאכן וואס אונז פארשטייען מיר נישט און מ'איז נישט געהאלפן געווארן. זאגט ער פארוואס? ווייל יפה צעקה טייטש איז ס'האט דעם כח, אבער ס'איז נישט זיכער. יפה, ס'האט דעם כח, נישט זיכער. אבער זאגט ער די לשון שאני עשרת ימי תשובה, דאפילו תפילת יחיד ודאי מהנה ונקרע דינו לגמרי. הערט א לשון? אפילו תפילת יחיד ודאי מהנה ונקרע דינו לגמרי. וואס הייסט לגמרי? לגמרי ווייסטו ווייסט אז מ'דארף עס נישט אפילו איבערפירן אויף א אנדערע זאך, ווייסט דאך די עגמת נפש אנשטאט דאס, נע, נקרע דינו לגמרי, צופליקט עס אינגאנצן. לגמרי. ס'איז א כוחות אדירים היינטיגע טעג. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. דארף מען אונז אויסנוצן די טעג אזוי בכמות ובאיכות. ער ברענגט רבי שלמה בלוך איז געווען א תלמיד פון חפץ חיים, ברענגט אז די חפץ חיים האט געשריגן דעם עולם דארטן אל תתנו דמי לו, האט ער געזאגט זיי שיקן דעם עולם אל תתנו דמי לו, איר זאלט אים נישט שווייגן, כביכול שריי האסט כוחות אן, שווייג נישט, שווייג נישט, שריי! אזוי שריי די טייטש וואס מען האט געזאגט אין תורה אבן, תורה אבן זאגט אז ווען מען רעדט די טעג אין תפילה, איז נישט עפעס א תפילה זאגט ער, נאר די טייטש איז דאס איז שידפוק על שערי רחמים בתפילה ובקשה יתירה, תפילה בתפילה קלאפן טירן. געהאט גערעדט דאס הייסט געדאווענט חשוב'ן פאקן לשכל ושכל דפקן רחמים חנן די כפל הלשון האט מיר געזאגט א אינגערמאן רבי יוסל זילבערמאן א אינגערמאן וואס ער קען הצלה אויכעט הייסט רבי יוסל זילבערמאן זאגט האט יענע וואך געקלאפט אין טיר איינער האט דארטן געקלאפט נישט געקלאפט האט ממש עס איז געווען קולות געשטויסן די טיר ער האט זיך דערשראקן ער האט זיך דערשראקן ער גייט ער גייט צו צו די טיר זעט ער דארטן א שכן זיינע האט געהאלטן א baby פון א האלבע יאר וואס האט פארלוירן די מוטער און האט געקלאפט און ער איז א הצלה מענטש האט גלייך זאגט ער האט פארשטאנען יעצט וואס הייסט כדאי מחשבים פאקט לשכל ושכל דפקנו רחם חיים וואס די כפל הלשון איז קנאקן טירן שידפוק על שערי רחמים בתפילה ובקשה יתירה אנד אנדערע טעג קלאפן מרייסט וועלטן האלט אן שלש עשרה מידות שלש עשרה מידות א תשובה פון משה פיינשטיין אגרות משה איינער פרעגט אים. אז טאמער ער האט שוין געזאגט סליחות, ער האט שוין געדאווענט, מען פרעגט אים בכלל, די עולם זאגט שלש עשרה מידות, בין איך מחיוב מיטצוזאגן? צו ס'איז פונקט ווי קדושה, ס'איז פונקט ווי קדושה מען דארף מיטזאגן? שרייבט ער אים אזוי, ס'איז נישטא קיין חיוב, ביסט נישט מחיוב, אבער מנהג ישראל איז יא מיטצוזאגן, והטעם לדבר, זאגט רבי משה פיינשטיין ווייזט אויס, ווייל ווען אפילו מען מעג מיט צען מענטשן זאגן שלש עשרה מידות, אבער ווען מערער מענטשן זאגן איז א גרעסערע התעוררות רחמים אויבן, ממילא ביסטו מיטיב עם הבריות מער. מען מיינט מער בכמות ובאיכות, וויסן מיר זענען אין אנדערע טעג, ס'בלאזט א אנדערע לופטל. וואס איז די אנדערע לופטל? א מען מוז זען א צוויי הלכות וואס ס'ווערט געברענגט אין טור, וואס הלכות וואס מען פסק'נט נישט, מען פירט זיך נישט אזוי, אבער וואס דער לימוד דערפון איז. אין הלכה שטייט, די טור ברענגט אין תר"ב, ונוהגין בספרד שגם בשבת מרבין לומר סליחות ותחנונים. נוהגין בספרד אז שבת זאגט מען אויך סליחות. שבת זאגט מען סליחות? פרעגט גלייך די טור, וואס איז די היתר צו דעם? דאך אין מתריעין בשבת. אין מתריעין בשבת, מתריעין הייסט דאך זיי זאגן די ענני. אין מתריעין בשבת, וואס איז די היתר צו זאגן סליחות? זאגט די בית יוסף גלייך אויף דעם, ונראה לי ליתן טעם למנהגם. הערט ווי זי האט געלערנט דא פשט, נראה ליתן טעם למנהגם, פארוואס האבן זיי יא געזאגט סליחות שבת? זאגט ער ווייל זיי האלטן די סבירא ליה פונקט ווי די מאן דאמר אז ס'איז דא איין זאך וואס מ'מעג מתריע זיין שבת, ווען מעג מען מתריע זיין שבת? על עיר שהקיפוה אויבים או נהר, וואס גוים צו א נהר איז מקיף, דעמאלטס מעג מען מתריע בשבת, פארוואס? ווייל ס'איז פיקוח נפש, מעג מען מתריע בשבת. די בית יוסף רופט עס נישט אן פי, ער רופט עס אן דבר נחוץ, ווייל ס'איז א דבר נחוץ, פאר דערפאר מעג מען מתריע בשבת. שרייבט דער זאגט דער בית יוסף דעם לשון, וכיוון דבעשרת ימי תשובה התפילה נשמעת יותר מבימים אחרים, היינט הערט מען אויס די תפילה מער פון בימים אחרים, וגם באותם הימים הוא אדם מוכן להיות נגמר דינו ביום הכיפורים, דו האלטסט דיך דא פארן גמר דין, איז אין לך דבר נחוץ יותר מזה, נישטא קיין גרעסערע פיקוח נפש, דערפאר מעג מען זאגן סליחות שבת אויך. איר פארשטייט וואס דא טוט זיך? כיוון דבעשרת ימי תשובה התפילה נשמעת יותר מבימים אחרים, היינט הערט מען אויס די תפילה מער, וגם באותם הימים האדם מוכן להיות נגמר דינו, ביום הכיפורים איז אין לך דבר נחוץ יותר מזה, נישטא גרעסער פיקוח נפש. רבותי אונז פסק'ען נישט אזוי, אונז זאגן מיר נישט שבת קיין סליחות, דער טור אליין זאגט דאך גלייך, אבער דו זאלסט וויסן פאר ווען דו גייסט זאגן סליחות אינמיטן וואך, אז ס'איז א סליחות זה פיקוח נפש. ס'איז נישט עפעס כאפן כאפט אריין א מינגען ס'איז סליחה פון אין לך דבר נחוץ יותר מזה עד כדי כך וואס געווען אזא אזא צד אויף שבת צו נאך א הלכה וואס מען פסק'נט נישט די טור ברענגט אין תקצ"ז פון די וואס מען פסק'נט נישט אבער זעהן ער ברענגט די רב נטרונאי גאון רב נטרונאי גאון זאגט שטייט שטייט אין הלכה שטייט דאך אנטי שוואכע דורות אין הלכה שטייט דאך וועגן פאסטן עשרת ימי תשובה. עשרת ימי תשובה. איז ברענגט רבי נתן זאגט די טור אין תקצ"ז פון רבי נטרונאי גאון אז שבת שובה מיט די צווייטע טאג ראש השנה זאל מען אויך פאסטן. ערשטע טאג ראש השנה נישט, אבער צווייטע טאג ראש השנה שבת שובה זאל מען אויך פאסטן. זאגט די טור דעם לשון, אפילו אז מען טאר דאך נישט שבת ויום טוב פאסטן, שבת ויום טוב טאר מען דאך נישט פאסטן, אבער משום דעשרה ימים אלו אינון משונין משאר כל ימות השנה, ס'איז אנדערש, ס'איז אנדערע טעג, ס'איז אנדערע טעג. רבותי אונז פאסט מען נישט שבת, אונז פאסט מען ליידער שוואכע דורות קען נישט אינמיטן וואך אויך פאסטן, אבער זאלסט פארשטיין משונין מכל ימות השנה, זאלסט פארשטיין גוט כלפי אלע אנדערע זאכן, כלפי די אויגן, די מויל, די גלידער, די פאלאפעל, מען לעבט היינט אנדערש אז ס'איז דא אזעלכע זאכן, געדענקען. געדענקען אויך אז מען האט געשמועסט די אלטע האנט האלטסטו די שאלאט אין די הענט וואס מען האט גערעדט ביי דעם קאראוואן די האלטסט היינט ביי דיר די שאלאט אין די הענט. די פלא יועץ ברענגט אז די הפרש וואס איז דא צווישן עשרת ימי תשובה מיט אנדערע טעג מיט א גאנץ יאר כלפי תפילות תשובה איז תפילה, זאגט די פלא יועץ איז א הפרש כהפרש האור מהחושך. אנדערע זאך אינגאנצן היינטיגע תפילות. ווי מצא די כסא הכבוד איז דא, ער גיט דיר אלע שליסלען, לאמיר זיך געבן א שאקל. נו איר ווייסט אין פוילן פלעגט מען זאגן אז אין ווארשע דארטן איז אנגעקומען די באן, אנגעקומען די עשירים, און די עשירים דרייען זיך ווער דרייט זיך נאך? גנבים. אלע גנבים. געווען אזא שיטה פון גנבים, ווי אזוי האט מען גע'גנב'עט א. געווארפן א הונדערטער אויף דער ערד, נאך געווארפן א הונדערטער, דער גביר האט זיך אראפגעבויגן אויפהייבן דעם הונדערטער, ער בייגט זיך אראפ אויפהייבן דעם הונדערטער, און דעמאלטס האט דער גנב גענומען דעם רענצל און אנטלאפן. האט מען געזאגט אין פוילן אז די קונצן האט געפועלט, ווייסט פאר וועמען? פאר די עשירים וואס האבן נישט געקענט די קונצן. די עשירים וואס האבן געקענט די קונצן האבן געוואוסט יעצט קוקט מען נישט אויף קיין שום הונדערטערס, און דער יצר הרע ווייסט אז היינט האלט מען רענצלען פון מיליארדערן, די גרעסטע מיליארדער אויף די וועלט איז א איד עשרת ימי תשובה, גרעסער פון די גרעסטע מיליארדער, ער האט דאך אלע שליסלען אין די הענט, אלע בקשות אלע תפילות, נאר ער ווארפט יעדן איינעם א אנדערע הונדערטער, אוה א, איינער אין יורא איינער אין דאלער, יעדן איינעם האט זיין מח, אוי. יעדן איינעם זיין סארט הונדערטער, זיין סארט בלבול, אבער ווי האט ער געזאגט, די קונצן העלפט פאר איינער וואס קען נישט די קונצן, אבער איינער וואס ווייסט, רבי איד יעצט קוקט מען נישט אויף קיין הונדערטערס, און נישט אויף גארנישט, פאר דערפאר זאגט דער רבינו יונה אין שערי תשובה, א באקאנט לשון, ער זאגט לכן מנוע לי, ער האט א לשון פון א ראשון וואס מען מוז פארליינען פון אינעווענדיג, ער זאגט לכן מנוע לי, ווי נאריש זאגט ער, נאר איז ווער? היוצאים לפעולה, די וואס גייען ארויס צו די ארבעט עשרת ימי תשובה. לכן מה נואלו ווי נאריש זענען די וואס ארבעטן עשרת ימי תשובה, היוצאים לפעולה מעבודתם עד הערב, בימים הנוראים ימי הדין והמשפט, אינם יודעים מה יהיה משפטם, ווי גייסטו היינט ארויס ארבעטן? בקיצור זאגט ער וראוי לכל יראי אלקים, ער רעדט אויף עשרת ימי תשובה, ראוי לכל יראי אלקים למעט בעסקיו ולהיות רעיוניו נחתים, כאילו זיי נישט דא מאי בהשגה ולקבוע ביום ובלילה עיתים רבינו יונה להתבודד בחדרו ולחפש דרכים ולחקור ולקדם השמיעות ולהתעסק בדרכי התשובה וכשרון המעשה. הערט וויאזוי ער זאגט ווייטער ולשפוך שיח פארמאך זיך אביסל אין צימער לשפוך שיח זאגט ער להתבודד בחדרו גיס זיך אויס דיין שפראך צום אייבערשטן גיס אויס דעם הארץ לשפוך שיח ולשאת תפילה ורינה ולהפיל תחינה און דער רבינו יונה ועת עת רצון והתפילה נשמעת בה. ס'איז יעצט עת רצון מען הערט יעצט אלע תפילות כעין שנאמר בעת רצון עניתיך וביום ישועה עזרתיך. עת רצון. עת רצון נאר לאמיר עס אויסנוצן. ווייל ער ווייסט רב סעדיה גאון זאגט די צווייטע טעם אויף תקיעת שופר. ער זאגט די צווייטע טעם פון תקיעת שופר פארוואס מען בלאזט שופר. ווייל מען ווארנט אן די מענטשן זאלסטו וויסן מען מאכט יעצט אויף אלע טויערן ביז נעילה, שפעטער אל יקרא תגר, שפעטער איז נישט קיין תענית. יעצט, יעצט איז די צייט וואס מען גיט זיך א גוטן שאקל, דער ראשית חכמה ברענגט אראפ דעם רבינו יונה וואס ער זאגט ווי נאריש די וואס גייען ארבעטן, זאגט ער אז מען זאל ארבעטן נאר דבר האבד, פונקט ווי חול המועד, כי קדושה לפניהם ולאחריהם. יא, דער רבונו של עולם קומט אראפ צו יעדן אידן, בכל מצב שהיא, נו איך ווייס רבי ישכר דוב בעלזער, יעצט אין רב דער רב שבת שיבה, האט ער אוועקגעשטעלט די ערשטע זאך דעם בענקל זיינע, האט ער אוועקגעשטעלט ביי די טיר, ביי די טיר, שבת שיבה ביי די טיר, האט ער אוועקגעשטעלט זיין בענקל ביי די טיר, און האט אנגעהויבן די תורה האט ער געזאגט לאמיר זיך זעצן כעני בפתח. כעני בפתח, אזוי אויפן בעלזער תנועה, לאמיר זיך זעצן כעני בפתח. שפעטער האט ער געזאגט דארטן, ער האט מער נישט ווי איבערגעזאגט א רשי, זיי ברענגען דארטן אז די ווענט האבן דארטן געוויינט ווען ער האט עס געזאגט, ער האט איבערגעזאגט א לשון רשי, א לשון רשי אויף די הפטורה פון שבעה, דארטן שטייט אין שבעה ישראל ביי די הפטורה גייט מען זאגן די וואך אינמיטן די הפטורה איז דא א פסוק אני כברוש רענן. אני אני כברוש, דער אויבערשטער זאגט איך בין פונקט ווי ברוש רענן, זאגט רשי הקדוש אזוי, אני לא נכפף, לא מיט א ו', איך בייג זיך אראפ צו די מענטשן, צו די אידן, אני לא נכפף, איך בייג זיך אראפ צו די מענטשן, להיות אוחז ידו בי, ער זאל מיר געבן א האנט, אזוי זאגט רשי, דער רבונו של עולם זאגט איך בייג זיך אראפ צו דיר, געב מיר א האנט, כברוש רענן, פונקט ווי די עצי ברוש. הנכפף לארץ, שהאדם אוחז בענפיו, פונקט ווי די עצי ברוש וואס בייגן אראפ די צווייגן ביז צו דער ערד, איך בין פונקט ווי ברוש רענן, זאגט דער אייבערשטער, איך בייג זיך אראפ צו יעדן מענטש וואס איז אין ערד, גיב מיר א האנט. אני לא נכפף, לא מיט א ו', איך בייג זיך אראפ צו די מענטשן, להיות אוחז ידו בי, ער זאל מיר געבן א האנט. כברוש רענן הנכפף לארץ שהאדם אוחז בענפיו, אזוי זאגט דער אייבערשטער איז אני. יונגען האט עס געזאגט אזוי מיטן בעלזער תנועה האט ער געזאגט אני כברוש רענן. האט ער געשריגן, רשי הקדוש זאגט, פונקט ווי די עצי ברוש בייגן אראפ די צווייגן ביז צו דער ערד, אזוי זאגט דער רבונו של עולם, בייג איך זיך אראפ צו יעדן אידן ביז צו דער ערד, און בעט זיך ביי אים, כאפ זיך אן אין מיר, אני כברוש רענן, זאגט רשי הקדוש זאגט אז פונקט ווי די עצי ברוש בייגן אראפ די צווייגן ביז צו דער ערד. אזוי בייגט זיך אראפ כביכול דער רבונו של עולם צו יעדן אידן ביז צו דער ערד, און בעט זיך ביי אים, כאפ זיך אן אין מיר, יעצט אויך איז יהודה בי. רבותי, נו, איז אזעלכע התרוממות'דיגע טעג, יעדער איינער ביז צו דער ערד, יעדער איינער מיט זיין דר'ערד, יעדער איינער מיט זיין דר'ערד, דער רבונו של עולם ווארט אויף יעדן איינעם היינט. דער רבינו חננאל זאגט אין יומא פ ו אין די גמרא, גדולה תשובה שמגעת עד כסא הכבוד, שנאמר שובה ישראל עד ה' אלוקיך, זאגט דער רבינו חננאל די לשון, וואס טייטש מגעת עד כסא הכבוד? אפילו הגיע חטאתו עד כסא הכבוד, אפילו ער האט שוין געבאבערט די כסא הכבוד מיט זיינע חטאים, ער האט אנגעמאכט אזעלכע חטאים וואס די כסא הכבוד האט ער דא געטשעפעט, עד כדי כך איז אויכעט רבונו של עולם ווארט ביז צו דער ערד, לייגט זיך אויף צו יענע ביז צו דער ערד. נאר שובה ישראל עד ה' אלוקיך, ווי זאגט דער רבי ר' שמעלקע? רבי ר' שמעלקע זאגט שובה ישראל עד ה' אלוקיך, וואס טייטש עד? א מענטש האט געהאט עפעס א שווערע רענצל און דארף עס איבערפירן, אה, דארף עס איבערפירן אויף א אנדערע פלאץ, ס'איז א שווערע רענצל, דא איינער זאגט כ'האב נישט כח, טא וואס טוט א קלוגער יונג? א קלוגער איד זאגט, ביז צו דעם ערשטן פראדזשעקטאר, ביז צו דעם פראדזשעקטאר קען איך עס טראגן, לאז עס טראגן ביז דארטן, איך האב אן כח, איך גיי ווייטער, טאמער נישט, לאז איך עס דארטן, זאגן יענעם זאלסט קומען נעמען פון דארט, ער גייט קומען נעמען פון דארט, איך האב אן כח, איך גיי נאך א פראדזשעקטאר, ווי דער רבי ר' שמעלקע שובה ישראל ווייסט א תשובה עד דער רבוש ע ווארט נעם עפעס א פראדזשעקטאר, טראכט וואס קען איך יא. גיב א טראכט אז ס'איז מיט תשובה וואס קען איך יא און מאך א עד עד זאגט דער רבי רבי שמעלקע דאס איז די תשובה זאג איך קען נישט בין איך דער שוטה איך קען נישט האבן רענצל נעם איך כאפ א פראדזשעקטאר ווער קען יא און זיך אין אזא וועלט כאפ עפעס א עד עד כאן דברי רבי רבי שמעלקע און עד זיך האבן דא צוגעלייגט לדאי עד ימלוך מלך עליון. עס טוה מיר אפאר עדה'לעך אז איך העט זיין שוין ימלוך מלך עליון. גיב א כאפ עפעס א עד, וואס קענסטו יא? דא א ווארט פונעם הייליגן ריזשינער א מורא'דיגע ווארט ער זאגט שבת שובה שטייט אם תשוב משבת רגליך זאגט דער ריזשינער דאס איז דאך הפטורה פון יום כיפור אויכעט זאגט ער אז דער רבוש"ע מאכט א הסכם מיט יעדן אידן שבת שובה רבוש"ע מאכט א הסכם אם תשוב משבת רגליך אויב שבת שובה גייסטו תשובה טון אויף עפעס א רגילות, אויף עפעס א רגילות, זאגט דער אייבערשטער צו עשות חפציך גיי איך טון וואס דו ווילסט ביום קדשי יום הקדוש. אונז וויל מיר דאך אזויפיל זאכן, מען דארף דא אזויפיל ישועות, דער רבונו של עולם זאגט איך מאך מיט דיר א הסכם, אם תשוב משבת רגליך, אויב שבת שובה טוסטו תשובה אויף עפעס א רגילות, עשות חפציך גיי איך טון וואס דו ווילסט, ביום קדשי יום הקדוש. נו לאמיר זיך געבן א נעם. לאמיר זיך געבן א נעם, און כאפן א עדה'לע, שובה ישראל עד השם אלוקיך. יעדע איד, מיר זאגן די גרעסטע הוכחה פונעם כח התשובה איז יום כיפור, פארוואס? יום כיפור איז דאך געווען לוחות אחרונות, לוחות שניות. דער וואס איז געווען נשתברו הלוחות, אידן האבן געזינדיגט נשתברו הלוחות, ווי איז דאס עק וועלט, אוי נשתברו הלוחות, אוי נשתברו הלוחות איז עק וועלט, וואס איז געווען די סוף? געווען לוחות שניות, מ'האט תשובה געטון געווארן נייע לוחות, אפילו א בחור פילט שוין ביי אים שוין א מצב נשתברו הלוחות, גיב א קוק יום כיפור געווארן נייע לוחות, קענסט מ'קען מאכן דא א נייע געשעפט, אפילו הגיע חטאת עד כסא הכבוד, מ'קען אלץ באנייען, מ'קען אלץ באנייען, מ'קען אלץ באנייען. לשון הרמב ם אין הלכות תשובה פרק ו' הלכה ז', זאגט דער רמב ם, התשובה מקרבת את הרחוקים, אמש היה זה שנוא לפני המקום, משוקץ ומרוחק ותועבה, והיום הוא אוהב נחמד קרוב וידיד. והיום הוא אוהב ונחמד קרוב וידיד, הערט איר א לשון הרמב ם? אמש היה זה שנוא לפני המקום, שנוא, און יעצט איז ער אהוב ונחמד קרוב וידיד. ס'זענען געזעצן דא אין ירושלים אפאר באיאנער אינגעלייט, ס'איז געווען בזמן פון רבי נחום יאסער מנקיי הדעת שבירושלים, איז געווען אפאר אינגעלייט זענען געזעצן דארטן, זיי האבן געוואלט פארשטיין פשט אין רמב ם, אמש היה זה שנוא לפני המקום, ער איז געווען משוקץ ומרוחק ותועבה, און ער איז געווארן יעצט אהוב ונחמד קרוב וידיד, וואס איז פשט אין דעם? ווי קען מען, זיי האבן נישט פארשטאנען פשט, מען האט זיך געמאטערט פשט אין דעם רמב ם. דער רבי נחום יאסער האט געהאט איין בן יחיד, וואס דער בן יחיד איז נעבעך דערווייטערט געווארן פון אידישע וועג. רבי נחום יאסער איז געווען א אדם גדול מאוד, א גאון וצדיק מנקיי הדעת שבירושלים, און איין בן יחיד איז נתרחק געווארן פון אידישע וועג, ער איז דארטן פארבליבן דארטן אין רוסיא, איך ווייס נישט, און ער דארף נישט מסביר זיין די עגמת נפש און די צער פון דעם, און דער ווען די אינגעלייט האבן זיך, דער רבי נחום יאסער האט פון דעם זון קיינמאל נישט גערעדט, האט קיינמאל נישט גערעדט פון דעם צער, האט נישט גערעדט פון דעם קיינמאל, ווען די אינגעלייט האבן זיך געשפארט, זיי האבן נישט פארשטאנען פשט אינעם רמב ם, אמת אויס איז וויאזוי ער איז געווען משוקץ ומרוחק ותועבה, וויאזוי איז געווארן אהוב ונחמד קרוב וידיד, וויאזוי איז ער געווארן א מינוט אהוב ונחמד קרוב וידיד, ווי אזוי? מ'האט געהערט ווי זיי שפארן זיך, זיי פארשטייען נישט פשט, איז ער צוגעגאנגען צו זיי, האט זיי געגעבן א קלאפ מיטן פינגער, דער זון, דער זון! געהערט די ווארט דער זון, האט איך קיינמאל נישט געהערט פון דעם זון, ס'איז אבער יא, דער זון! טאמער וועט ער צוריק קומען וועט מען קלאפן אין טיר און זאגן, טאטעלע איך וויל צוריק, איך וויל צוריק קומען, איך וויל צוריק קומען! אוי וועל איך אים ארומנעמען מיט אהבה מיט א שמחה, אפילו נאך אלע צער ועגמת נפש וואס ער האט מיר געמאכט, אבער איך איך וויל צוריק קומען, איך וויל תשובה טון, זאגט ער דאס איז פשט אין רמב ם, דאס איז פשט אין רמב ם, נאר דער רבונו של עולם ווארט ווי משוקץ זאל זיך געדרייט אבער דער מענטש גיט א, ער שרייט אז ער איז מתשובה ער וויל אויף צוריק, גלייך ער ווערט א אהוב ונחמד קרוב וידיד אויפן גרעסטן פארנעם. נאך א לשון הרמב ם דארטן אין פרק אין הלכה ד', זאגט דער רמב ם, דער בעל תשובה איז אהוב ונחמד הוא לפני הבורא, כאילו לא חטא מעולם, וואס הייסט כאילו לא חטא מעולם? ער דארף אויף גארנישט תשובה טון, ער האט קיינמאל נישט געזינדיגט. לא חטא מעולם, איר ווייסט די טייטש אין די ווערטער איז, וואס הייסט כוחו של תשובה? לא חטא מעולם. מען טייטשט מיט דעם די הפטורה די וואך, שטייט ביי די הפטורה, ושילמתי לכם, ווען כביכול זאגט די אייבערשטער זאגט, איך וועל ענק באצאלן די ארבה וואס די ארבה האט אויפגעגעסן די תבואה די אלע יארן, וועל איך ענק באצאלן. לכאורה וואס איז דא צו באצאלן? מען האט געזינדיגט, האט די ארבה אויפגעגעסן, מען האט תשובה געטון, איז דא א תבואה, וואס איז דא דא צו באצאלן? דער פשט ווייל רמב ם זאגט זיך כאילו לא חטא מעולם, האט דאך קיינמאל נישט געזינדיגט, פארוואס האט ער נישט געהאט קיין תביעה? און דער רבונו של עולם זאגט איך וועל עס באצאלן. עד כדי כך כוחו של תשובה. כוחו של תשובה היינטיגע טעג, בכלל שטייט דאך אין הלכה אלע ווייסן אז אפילו פת עכו"ם וואס מ'האט עס מתיר געווען ווייל ס'איז גזירה שאין רוב הציבור יכול לעמוד בו, מ'האט עס מתיר געווען, אבער אין הלכה שטייט היינט זאל מען יא מחמיר זיין, היינט זאל מען נישט עסן. פארוואס ווערט געברענגט אין פוסקים ווייל מען זאגט דאך היינט מתנהג בחסידות, דו ווילסט די אייבערשטער זאל מתנהג, איך פיר זיך אויך אביסעלע מיט חסידות, היינט נישטא קיין פראבלעם פון פת עכו"ם, אבער יעדער איינער פארשטייט מיט זיינס, ליידער ליידער איז דא היינט כלי עכו"ם, אבער כלי עכו"ם טאר מען נישט א גאנץ יאר, מען איז טרייף א גאנץ יאר, אבער על כל פנים, נאר בדרך אגב דער לשון דער לבוש זאגט אז פארוואס האט מען אנגעכאפט פונקטליך דער לשון פת עכו"ם, שרייבט ער פארוואס האט מען געכאפט אין הלכה פונקט פת עכו"ם, זאגט ער ווייל אין די טעג דארף מען להעלות על לבבינו שאנו מובדלים מהם, איך בין נישט קיין גוי, בקדושה ובטהרה, איך פיר זיך אנדערש. היינטיגע טעג, רבותי תשובה, מען ווארט היינט, דאס איז וואס דאס איז די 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 סוגיא אויבן אן, תשובה, תשובה. יעדער איינער מיט זיינס, מען טוט, מען טוט אין די סוגיא. חתם סופר זאגט א מאמר נורא אין כתובות דף ל', ער זאגט ס'איז דאך דא ארבע מיתות בית דין, יא סקילה שריפה הרג חנק, מיתות בית דין. ווי חתם סופר, איינער קומט צו בית דין, זאגט אים האסט געזינדיגט, מען וועט אים גיין הרג'נען. וועט ער פארוואס זאל נישט קענען זאגן בית דין כ'האב תשובה געטון, תשובה העלפט. הא? זאגט דער הייליגער חתם סופר אז בית דין ענטפערט די מענטשן, אויב דו וואלסט טאקע תשובה געטון וואלט דער אייבערשטער געמאכט די עדים זאלן נישט קענען אנקומען, און אפילו די עדים זאלן אנקומען וואלט געווען עפעס ביי דרישת החקירה זאל געווען א פראבלעם, מען זאל נישט קענען דאס, אויב זענען געקומען און דרישת החקירה איז אלעס האט געארבעט האסטו נישט תשובה געטון. תשובה רבותי דאס איז יעדער איינער מיט זיינס אבער איז אלעס נאך וואס איך וויל נאך אבער וויאזוי קען איך געבט אויס פארן עולם עפעס תשובה רבי שמעלקע עד גיב א כאפ עפעס עד גיב א כאפ עפעס עד וועט נישט אזוי מאך נישט דא קיין ווי דער חפץ חיים זאגט איינעם תשובה איז נישט קיין בער ס'איז מער נישט ווי א קער גיב א כאפ עפעס עד צו דער ריזשינער זאגט אים תשוב משבת רגליך. עפעס א רגילות האסטו א עשות חפציך עם קדשי, מאך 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 נישט קיין בער, מאך א עד, מיר ווארטן אויף דעם. גערעדט וועגן תשובה, תפילה, וויפיל וויפיל מען האט גערעדט איז נאכנישט גענוג וואסערע כוחות מען קען, לאמיר נאך רעדן איין ווארט אויף צדקה אויכעט. די ערשטע זאך לשון הרמב ם אין הלכות תשובה פרק ג' הלכה ד', ס'איז לשון הרמב ם נהגו כל בית ישראל, נהגו כל בית ישראל להרבות בצדקה וחסד ובמעשים טובים ולעסוק במצוות מראש השנה ועד יום הכיפורים יותר מכל השנה, מער פון א גאנץ יאר. נהגו כל בית ישראל יא, להרבות בצדקה חסד ומעשים טובים לעסוק במצוות יותר מכל ימות השנה. דו ביסט אזא מאמר, ער זוכט זיך מצוות, הא? דאס איז לשון רמב ם, מען זוכט היינט מצוות. דאס איז לשון רמב ם. נהגו כל בית ישראל היינט צו זוכן מצוות. די מהרשא זאגט אין כתובות סמך ז, די גמרא דערציילט אז מר עוקבא, מר עוקבא האט יעדן ערב יום כיפור האט ער אריינגעווארפן 400 זוז פאר עפעס ארעמאן אין זיין שכונה, האט אים אריינגעווארפן 400 זוז ערב יום כיפור, אזוי דערציילט די גמרא. זאגט די מהרשא כהאי לישנא. דקדק ליתן צדקה זו הגדולה ערב יום הכיפורים, כדי שזכות זו תכריע לטובה. מר עקבא, איר ווייסט, איר ווייסט רשי זאגט אין סוף זה בורא, אין סנהדרין, סוף זה בורא זאגט רשי, אז ווען מר עקבא איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן האט ער געהאט א נר דולק על ראשו מן השמים, ס'איז געווען א לעכטל מן השמים, וועגן עפעס א שבירת היצר, ס'איז געווען קוקט אן, עפעס א שווערע א שווערע יצר הרע וואס האט דארטן דאס, און זייט דעמאלטס נר דולק על ראשו מן השמים, ער האט געדארפט א זכות תכריע לטובה, דא דרייט מען זיך מסודר, אלץ איז בסדר. מען זוכט זיך מצוות זאגט דער רמב ם, נהגו כל בית ישראל להרבות בצדקה וחסד ומעשים טובים. רבותי, ווי מען רעדט מיר שטענדיג, צדקה מיינט נישט דווקא געלט, ווער ס'האט געלט זאל זען צו געבן געלט, אידן דארפן אויף יום טוב, אבער אבער מיינט נישט דווקא געלט, צדקה איז וואס א איד דארף, העלפסט אים מיט א אתרוג, העלפסט אים מיט א סוכה, העלפסט אים מיט א גוט ווארט, העלפסט אים מיט כפרות, העלפסט אים, העלפסט א מענטשן וואס ער דארף, דאס הייסט בלשון החינוך, דאס הייסט יעדע העלפט דאס איז צדקה וחסד, דאס איז א מצוות צדקה וחסד. נהגו כל בית ישראל. יא, חתם סופר הערט א חתם סופר'ס צדקה, ווער האט השגות אין הייליגן חתם סופר? וואס איז ידוע עפעס א מעשה, און יעצט נישט מאריך זיין די מעשה, אבער עס איז געווען גילוי אליהו דארטן ערב יום הקדוש נאכמיטאג, ווען די איידעם איז אריינגעגאנגען האט געגעבן א חלש, ער האט געעפנט די טיר האט געגעבן א חלש, האט אים געזאגט וואס איז וואס איז, ער האט געחלשט, אליהו איז געווען דארט, בקיצור דער הייליגער חתם סופר האט גערופן זיין טאכטער שמחה לאמו, און זי האט און האט און האט און האט איר געבעטן זי זאל זיין שדכנ'טע וועגן עפעס א יתום מיט א יתומה. האט זי אים געזאגט בסדר טאטע, מארגן ביינאכט גלייך, מוצאי יום כיפור זי. האט ער געזאגט ניין ניין, ער דארף דעם זכות פאר כל נדרי, ער קען נישט אריינגיין צו כל נדרי אן דעם זכות. שוין, זי איז געגאנגען רעדן דעם שידוך, האט גערעדט מיטן בחור, ערב יום הקדוש נאכמיטאג נאך סעודה המפסקת, געגאנגען רעדן מיטן בחור מיט די מיידל, איז זי צוריק געקומען צום טאטן און זאגט טאטע, דער בחור פרעגט וואס איז מיט געלט, וואס וועט זיין מיט געלט? האט חתם סופר געשיקט זאגן אז ער זאגט צו עס וועט נישט פעלן קיין געלט. לימים האט ער געזאגט קיין גביר איז ער נישט געווארן אבער קיין געלט האט נישט געפעלט. ווען ער האט געדארפט געלט וואס האט אריינגעלייגט קעש האט ער געהאט געלט. די שידוך איך האב חתם סופר האט געווארט די שידוך זאל זיך ענדיגן ממילא ער איז אנגעקומען אביסל שפעטער אין בית מדרש און איז אריינגעקומען אין חצר בית מדרש האט די גבאי באוויזן פאר חתם סופר אויפן הימל אז ס'איז שפעט אז ס'איז שפעט האט דער חתם סופר הייליגער חתם סופר אים געזאגט שפעט וואר אבער ניט, ס'איז נישט שפעט. פארוואס? ווייל אויבן אין הימל גרייט מען נישט אן דעם בימה ביז איך קום נישט אריין צו כל נדרי. ס'הייבט זיך נישט אן אויבן ביז איך קום נישט אריין צו כל נדרי. נורא נוראות. דער הייליגער חתם סופר האט געוואוסט אז אויבן אין הימל גרייט מען נישט צו, ס'הייבט זיך נישט אן ביז איך קום נישט אריין צו כל נדרי. און פון די אנדערע זייט זאגט ער פאר די טאכטער, ער מוז א זכות, ער מוז א זכות, דארטן א יתום איז אויבן. מיינט צו זאגן, בחורים אינגעלייט, זוך א זכות, א כיבוד אב, א כיבוד אם, א גוט ווארט, גיי זוך א זכות פאר כל נדרי, יא. על אחת כמה וכמה ווען יענער קלאפט דיר.